hka hpyen hkrum nna dum nta dinza hkrum ai maga yawng hpyen yen ni dum nta bai gawgap la lu na matu, karum ningtum ra kadawn nga ai lam dabang komiti kaw na chye lu ai. Dum nta hka kaw yawng lawm mat ai htinggaw lahkawng hpe gaw, ginjaw hpyen yen lakawn lanang kaw na, dum nta gap ya na matu masing jahkrat da ai lam nga ai rai tim, naw ngam nga ai htinggaw 10 a matu, dum nta bai gram lajang gawgap na lam ni hta, yak hkak dut dang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Hpyen yen mung masha ni gaw, ya ten dabang rung de ni nawn ai jinghku ni hkan shingnu nga ai re, hpyen yen dum nta gram sharai gawgap la na matu, hpyen yen dabang komiti kaw nna, hten sum ai jahpan ni hta la nhtawm, karum ningtum uhpung hpawng ni hpe karum hpyi ai lam galaw sa wa ai rai nga nna, daba amu madu Sara Hpau Da Naw Seng tsun ai. Galoi kaw na nga na nhtoi atsawm hkrak re na dawdan da lam gaw rai n nga lu, ndai ya hkyak hkyak nan rawng ra ai dum nta lahkawng hpe jaw gaw ya lani lamu marang zim wa jang gaw, masing gaw shahkrat wa n hten ngu na, nga mai ya hten za ni hpe ya ning gaw anhte mung ati aja re na jahpan mung shani shagu galaw nga ding yang gaw rai taw nga lu, nga mai ni hpe gaw ndai myit ta de mung anhte jahpan tang na hku gaw, yaw shada da ga ai, shanhte kaw na ni mung ndai dum nta hten za ai, gram ra ai, hten mat ai nsen re ni hpe shanhte kaw mung naw tang wa yu rit nga, tina anhte mung ya ndai jahpan hpe atsawm hkrak re lu hte gaw, myit ta rung de mung tang na hku gaw yaw shada nga ga law. August 12 ya jahpawt lamu marang htu sawng nna, bum hka ni kaba wa ai hta, Laiza hte makau grup yin hkan nga ai, jarit mayan hpyen yen dabang ni hta, hka du nna sharut ga gyi ai lam ni byin wa ai majaw, hpyen yen mung masha langai asak si sum nna, dum nta nkau dinza hkrum ai lam, yawng lawm mat ai lam ni byin ai re majaw, hpyen yen mung masha nkau gaw hkrit tsang nga ma ai zawn, kawng de htat sit hprawng yen nga ai mung nga ai re.